Ja, a bouez eo ar gwir istorel ezonj peogwir emose vez gret da zonj diteie hag en un demokratelez eo a bouez e vefe an dud ar c'hell lavar o zonj bepini hag emose vez lennet traoù hag gwelet traoù er mediaoù hag emose vez gret da zonj dite. Kevout avan ez o begret ur bernadraoù evit e dalfe charvido ar gazeteni a tout hag kevout avan ze dreist peogwir spontus eo ar pestremennet hag e vefe tud gise o en an evit ar gazetennoù da kement o dreist. Ba evidon an dreisarien ez an kirevel, on a ran pell mais a bouez eo ez a fen pell evit ke troarzhin deus spektra. Hag ret eo ken derc'hel hag plijezont peogwir an dud o deus ken dalc'het da c'hoarzhin zo ken gant an traoù zo c'hoarvezet hag a zo spontus.